षडङ्गानि वेदो मुखे शास्त्रविद्या कवित्वादिगद्यं सुपद्यं करोति मनश्चैन्यलग्नं गुरोरङ्घ्रिपद्मे ततत्किं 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 ततत्किं. The meaning of this stanza is very nice. A person who has very good knowledge about Shastra, whatever, a scientist, a great professor, a very intellectual person, when he speaks or she speaks, it's like a poem. People get mesmerized, people understand very well. But the thing is, still that particular intelligent or intellectual person don't have respect to parents or to his or her gurus or not well behaved. So that's why Shankaracharya is saying tatat kim tatat kim tatat kim tatat kim. What you have done, what you have done, what you have done, what you have done. একজন মানুষ যে খুবই গুণী মানুষ কিন্তু মন থেকে কখনোই কাউকে শ্রদ্ধা করতে পারে না, খুবই গুণী মানুষ, সে যখন কোনো কথা বলে বোঝায় সবাই সুন্দরভাবে বোঝে, কিন্তু মন থেকে কাউকেই শ্রদ্ধা করতে পারে না, তার মা বাবা, গুরু বা কাউকেই না। তাই শঙ্করাচার্য বলছে তুমি কি করেছো কি করেছো কি করেছো, মানে কিছুই করো